Saib na, Voos Yaj nyob rau pas dej ntsuab tus ees yog yuav sab mus Moob los mus. Yuav muab coj tso nrau nrog Nom Suav Lauj tus sab nram no nej pom na, ib tug nyuj los ib tug nyuj mos. Tus ees no yog yuav sab mus Moob thiab los mus nraub nqab zoo kawg nkaus coj tso nrau Nom Suav Lauj tus nyuj uas yuav ntawm Nyiaj Tub Yaj los mus na. Nyiaj Tub Yaj Nom Tuam na, nej saib seb nrau cas, o yawg, yuav luag ntuj. Saib seb nrau cas nqa kiag, txawj tiag tiag. Tus ees mus Moob no txawj tiag tiag, nqa kiag kuv thiab o. Nqa zoo tiag tiag. Tsis yooj yim kiag, tus ees mus Moob no txawj tiag tiag. Saib seb yuav nrau cas lawm. Nrau zoo kawg kiag. Voos Yaj tus no nqa zoo kawg nkaus li na, txawj tiag tiag, nrau txhua txhua zaus yeej kwv zoo npaum li nej pom no na. Nws rab kub luv zog tiam sis kuj yog nqa zoo kawg nkaus. Yuav luag. Voos Yaj tus kuj yog tuaj pas dej ntsuab tuaj na. Nrau haib tiag tiag, khoov pes ntshis xwb kuj yog nqa kiag ob kub khiav yeev lawm ntag. Nqa zoo tas zog na tus ees no na. Saib seb yuav nrau cas, tus ees yuav mos zog na. Saib seb yuav nrau cas ntxiv. Ib khaub zig los nres nkaus li nej pom no. Saib zoo zoo na. Saib zoo zoo na, o yawg, ntuj, saib zoo zoo na, yuav luag yuav luag. Yog nws rab kub zoo ib yam thiab mas xyov tseem nqa npaum cas ntxiv na. O yawg, o yawg, yuav luag ntuj, thiab hwv ntuj. Nyuj txawj thiab nyuj ej mas nrau nchav heev. Ej tiag tiag. Nrau kiag ib khaub zig los nres nej pom no. Nrug tsis tau na khub na, nrug ces pom ev thiab pom kwv zoo saib xwb ntag na. Txawj kawg kiag na tus ees yuav sab mus nyaj los mus no. Kuj yog Voos Yaj tau muab yuav sab mus nyaj mus Moob los mus rau lub pas dej ntsuab los yog lub nroog Xeev na. Nrau zoo kawg nkaus tus no. Nrau txhua zaus puav leej kwv zoo npaum li nkaus li qhov nej pom no. Tiam sis yog nws lub hnub nyoog mos zog xwb. O yawg, o yawg, o yawg, zoo saib heev. Yuav luag yuav luag. Nyuj txawj thiab nrau nco ntsoov kub. O yawg, txawj ib yam nkaus, koj teg kuv kuv teg koj. O yawg, o yawg, daig kiag. Tsim nyog hwj, tsis cas kiag. Nyuj txawj mas yeej txawj npaum no tiag, nrau tau haib hwj. Voos Yaj tus nyuj ees no txawj kawg kiag thiab. Nom Suav Lauj tus ntawm no los kuj txawj kawg nkaus thiab. Yog nws yog tus nyuj kej zog Voos Yaj tus. Kub ho ntev zog thiab. Yog kub ntev ib yam mas tseem haib zog qhov no thiab tseem zoo saib zog. Xoob xoob lawm na, lwg kiag, o yawg, kub mas ya tsheej tauv xwb lauj. Nyuj ej mas ej tiag tiag, nyuj txawj mas txawj tiag tiag lauj, nrau haib hwv lauj. O yawg, nqa zoo hwv, tsis yooj yim kiag. Tsis dog dig kiag lawm, xyov thaij puas leb zoo li lauj. Nqa ceev dhau thiab xyov nqa leb zoo, thaij puas leb zoo li. Yeej kiag, daig kiag tes, yuav luag yuav luag, rau kiag tes. Tsis ua li cas kiag na. Nqa tau muaj ceem dhau lawm. Tus nyuj ees mus Moob no yuav los rau rooj teb no nqa zoo tiag tiag. Nyuj mos xwb nyuam qhuav sawv nrau tau ib lub xyoo no, nrau thaum twg yeej kwv thaum ntawd li na. Voos Yaj tus no yog yuav sab mus Moob los mus nrau zoo tiag tiag. Nqa tau zoo thiab kwv tau siab thiab zoo saib tshaj plaws li thiab, xiam rau qhov ci hnub thiab ces xyov thaij puas leb zoo li na cov me phooj ywg tshwj xeeb na. Thov txim na. Yog tias tus no yog yeej na ces tus no laib kiag phab phej nyuj tawm os. Tus no nyob kiag tus dub pas tas thiaj os. Nyob kiag ob peb lub hnyav hnyav. Tus dub tas mas ib kub xwb, tus dub me yog. Tus no mas ob kub peb kub. Nqa zoo kawg kiag thiab tawv kawg nkaus thiab ntshav ntws si lawm na. Yog nyuj txawj mas Txawj tiag tiag lauj. Twb tsis yog nro zoo saib xwb, nro txaus ntshai. Nqa kiag kub thib plaub, yeej kiag li nej pom no. Yeej kiag lawm, txawj tiag tiag Voos Yaj tus no, tsis ua li cas na. Txawj kawg kiag thiab phooj ywg Voos Yaj tus nyob rau lub pas Dej Ntsuab tus no. Yeej yog tsav kub tus kawg nkaus thiab, thiaj li tau muaj yeej nqa li peb plaub kub tsim nyog kawg nkaus thiab tau yeej li nej pom no na. Tsis ua li cas na, lwm niaj lwm zaus mam rov qab tso nrau, nrau ua neej ua tsav ua phooj ua ywg xwb na. Tsis ua li cas na, phooj ywg Nkaj Lauj Thoj tus ntawm no nws tau swb lawm. Yeej yog phooj ywg Voos Yaj tus tsav kub vees zog nws lawm thiab, nws rab kub ntev zog tiam sis kuj yog nqa nws muaj peb plaub kub tseem ceeb rawv thiab nws thiaj tau swb lawm na. Txhob foom rau neb tus tswv, nej sib nraus kub zuag thiab kub yiag ib yam nkaus lawm ces tsis nqais koj ces nqais kuv. Txawm nqais me ntsis me ntsis lawm los ua lub siab loj. Nyuj sib nraus tag los peb tej kwv tij Hmoob sib hlub li qub. Txhob foom kom neb tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo, tu neb ob tug nyuj kom zoo, peb tsuas saib neb ob tug nyuj ej thiab nyuj nrau zoo no txuas ntxiv lawm yav tom ntej nawb. Sawv daws mam sib ntsib dua nawb.